5 minute bai khe 12ta rok wngano. Hinkhe chwngbo thuyaku, thuyaku bolte ang thuka, ani bwsa pori tongo, ani bwsani final exam choli tongo, 12 final rebo tongo. Oro CC camera tong rok naikha mano rok de. Ha? Bujhi de akhe aksa. এটা তো সবাই তো জানে না, না? ওই ঘটনা তো হইছে না একটা। না, আপনার কাছ থেকে এটাই জানবো যে ঘটনাটা হইছে যে আপনারা লক্ষ্য করছেন। না, আমি তো রাত্রে তো ওখানে দেখে কি মনে হইতেছে? মনে হইতেছে যে এটারও বোম মারছে। তো কি উদ্দেশ্যে করতে পারে? এটা আমি কইতে পারি না কি উদ্দেশ্যে। আগে আপনি তো অনেকদিন ধরে থাকছেন এখানে, আগে কি এরকম ঘটনা হইতো? আগে এমন কোনো ঘটনা হয় না? আচ্ছা, তো আপনি কি করেন এখানে? দোকানদারি করি। আচ্ছা, আচ্ছা। কি দোকান? মিষ্টি দোকানদার। মিষ্টি দোকানদার আপনার? ঠিক আছে, ঠিক। আপনার নাম কি? শীতল মজুমদার। ঠিক আছে, আপনারাও তো মানে এলাকায় এমন ঘটনা হইলে তো একটা মানুষ বিভ্রান্ত হয়, তো আপনারা এলাকায় কি শান্তি চান না? শান্তি চাই, শান্তিভাবেই তো থাকতে চাই না? তো এমন ঘটনা হইলে কি শান্তিতে থাকতে পারবো বা শান্তি কি মনে করা যায়? ও, কিতা কইতাম কন, তো করার নাই তো। তারা দুর্গা পূজা চান্দা, এই চান্দা, এই চান্দা সবাই দিতে আছে। আর এমন করবো কেডা জানে। 5 minute bai khe 12ta rok wngano. Hinkhe chwngbo thuyaku, thuyaku bolte ang thuka, ani bwsa pori tongo, ani bwsani final exam choli tongo, 12 final rinaibo tongo, madhyamik final rinaibo tongo sini oro. Hinkhe chwng oro 13 poribar kao. Miya horo at kaisa 11:45 tei 5 minute baki o bum sini oro phai khitar kala hang paikha, norok naimanwi oro bo khitarjak. Chwng jotono kirilai, asongka wngwi kena khe ke jogajog nai, oro jogajog nai phone khailaiwi chwng ongkhorwi nailaikha, boro tamo wngkha, chwng jotono ongkhorwi phailaikha. Ongkhorwi phaimani bolte ulo hwnkhe chwng nukha oro bum rijak, oro manwi kwbangma rijak mankha. Tarpore hwnkhe chwng malikno call khaikha, malikno call khaikhe malik sakha, malik bo phai call khaikha na thana, thanani borok phai naimwthang rok phaiwi borok inquiry khaiphaikha, inquiry khaikha hwnkhe chwng aphuru bo sakha, mane o bum riwi ko bo hai, bo hai, bo hai, borok phai swkang nai thangkha, tei phai borok a manwino thumwi twlang phai bwkha. Chwng aphuru hwnkhe chwng kai, chwngbo sangbadik rok sana, chwng bo bujimaya, chwng to nervous wng tongo. Chwng to tabuk sabo khaikha, sabo khaiya, chwng to saimaya, chwng to oro political khaiya, chwng to bwsa porna se phaio. Bwsa porina bagwi chwng phaimani se, chwng tabuk chwngno oro malik bo kwrwi borok saimana. Je rwnai rok malik to kwrwi, malik to 26 tarikh no thangkha, thani mas ni 26 tarikh o bo Kolkata thangkha. Hingke chwng oro chini Tiprasa mangsi 13 poribar tongo. Hingke tabuk borok chwngno Tiprasa hinwi da khaikha na malik ni mokha da tongkha, mane bini dusuman no tong, chwng to kebo dusuman kwrwi, chwng to oro bwsa porina se phaio. Hingke chwng abono tabuk kiri laijak, chwng oro jotono kiri lai tongo, chwng mane chini safety se kwrwi, chwng tabuk bo jaga tongnai. Chwng bwsa chini bwsa exam o choli tongo, chwng tabuk bwsano to borok toni chwng exam ri talangnai. Hingke chwng abo kiri tongo, abono tabuk chwng kiri lai jotono aswk wng laijak, chwng tini hopung ma thulaiya. Jotono achugwi tonglaikha hopung aino, tamo bongno tamo songno chwng abo bo, chwng ekdom khunju kai achomnai jotono call phone mang twi ready wnglai ma tongkha. Mane kene khe ke wngkholaiyawi chwng jotono juk khlaiwi achugwi ma tongkha, chwng tobo tini hopung aikhe na, hor aikhe na, tarpore chwng decision nalai khana phung aikhe. Hingke obo hai, hingke chwngno malik bo tabuk phano kunu kok the sale, chwng miya malik no sarkha, malik police simi naimwthang romwi hoka, aboni bade malik chwngno chini kaham hai kunu kok saya. Chwng oro Agartala bwsa porina hinma je chini bagwi chwng tabuk safety kwrwi hinwi hinmano. Chwng tabuk oro chini Tiprasa kwbangma nugwi je borok chwngno bum khitar riphaikha, naki tam khaina bagwi riphaikha. Chwng tabuk bo abono tabuk kirilaijak, chini bagwi kunu mane safety kwrwi chwng, chini bagwi chini bo jaga tongwi chwng safety wngnai, chini kunu jaga kwrwikha. Chwng Agartala bwsa porina hinma je chwng oro phai bum phai khitar phai khitar riphaikha chwngno. Hingke chwng para o bwsa porina bo para bo chini bo college kwrwi, school kaham kwrwi, English medium kwrwi, chwng oro Agartala bwsa phwrwngna phaima se, tabuk bwsa phwrwngna phaima se borok chwngno bum khitarwi sikiri kwlang thang baio. Hingke chini bagwi tamo safety tong, je sao tabuk political party je jara je khai tongnai, sorkar khai tongnai borok sao smart city Agartala hira rajyo hinwi sao, hingke tam hira rajyo wngkha tabuk tribal ni bagwi to hamya khai, tribal nugwi no borok chwngno khai gana, chini oro to 12, 13 poribar family Tiprasa mang. Hingke chwng abo saimaya tabuk, chwng to kebono chwng saimaya, sabo jani khaikha chwng abo saimaya, nobo nukya chwng, chwng bum permani pore chwng jotono juk khlai call khai ongkhor nailai chwng. Hingke tabuk tam sanai chini bagwi tak safety kwrwi, tabuk je sorkar tongnai, bortoman sorkar tongnai, bo to sao oro smart city bo, smart city bono hino smart city chwng tak saimaya. Bo sao onok tingnai kaham pahari rwngbai kaham khaina, amo khaina, chwng tabuk Agartala phai bwsa phwrwng tongbai chini oro phai bum khitar kwlangkha, tini tei kaisa nogo thang khitar manwi borok. Hingke chini Tiprasa rok to bwsa porina bagwi phwrwngna bagwi chwng Agartala se ma phai, para o to chini kunu kwrwi. Chwng sudu Agartala hinwi kaisa muchungwi phailai, mane bwsa no munchu khainani, bwsa no lekha pora khainani, chwng am bagwi phailai ma se. Chwng no phai tabuk obo hai khe bum khitar kwlang phaikha, tak tei kaisa jaga thang borok khitarwi mano. Chini borok je jaga kwbangma tongo, ah jaga phano khitar mano, chwng hin mano tabuk chini oro 12 poribar, chwng 13 poribar chini borok mang. Hingke chwngno no borok hamjak wngwi no khaikha na chwng abo sai mano, mane sabo khaikha chwng abo khe saimaya, to phano iko aswk no ta kok. Hingke norokno tini kok Tipra no hambai ma rwo, norok chwngno support khaimani bagwi, norokni bubrano chwng ta borsa, norok tabuk joto kaham haiya norok jasai khai naidi, abono ta. Police rok tamo sa? Police rok kunu saya, police rok sudu sai kwlangkha norok jodi baire tongkha hingke norok oksi, mane jeba mungsa wngkhamu, onek norok bagwi hamya wngkhamu, abo hai borok aswk simino sai kwlango. Norok no bising hap tongmani bagwi norok kisu wngliya, abono bo abo aswkno borok santona ri kwlang tei kunu salangya to borok. Naituknai rok bo. Naituknai rok borok kunu saya, borok phaikha bus saka, borok swi kwlangkha, nai twlangkha, ulo thangkha borok emni khe puila phuru khe borok a perma rok susu khode twlangya. Ulo taisa phai se borok abo je a bum permani abono thumbui chwngbo thumbui help khai no rohorkha. Iko help khai borokno rohorkha chwng photo bui narwkha. Hingke tai bai tini phung ai mankha chwng iko tongo norok photo bui twlang mano hai ta. Miya horo ulo police ko phaikha. Horo police phaikha, horo police phaikha bolte 12:30 rok baji khana. Hingke chwngbo nervous saimaya chwngbo nophangno chwng jano kha nophangno saman pore nophang pathok kha ta iko abo hai. Koi bosor romwi tongo norok oro bara? Chwng oro tongo, baksa tongo 10 bosor kajak, baksa tongo 5 bosor kajak, ang khe to 2018 o, 17 phaio. 17 phaio, iko tabuk ang tabuk 23 choli tongo, prai kakhana, iko 5 bosor. Swkang rogo obo hai rok agi swkang rogo wngkha bolte 18 waisa le wngkha. Abo chwng oswikar khaimaya. 18 wngkha nophangni gari bokhok kwlangjakha. Kendo nophang chwng to bara naiphuru chwng nophang CPM khai hwnwi saimaya. Tabuk se chwng CPM khai hwnwi saimano, nophang CPM khai hwnwi. Hingke abono tabuk mane nophangno chajak wngda khaikha na chwng Tiprasa nugwi da khaikha abo chwng saimaya, tabuk tang norok jasai khai norok chini bagwi help khaikha, help khaikha tabuk. Elakani lukurok le phai norok kunu santona rw phai o? Elakani borok rok phai naithok bai kunu santona riya, norok ta kiri di, ta laji di, chwng tongo, obo hai kebo santona riya. Hingke tabuk norok je oro aswk khe bara tongmani, agi o gotna wngo, tak bo wngo, hingke tam bomo hai uansugwi tongo, oro tongnani uansuk tongkho na tongliya? Ini tongliya, chwng oni jaga nok bara nai nai sini abono chwng abo oro tongwi sini safety kwrwi phiya aro thangwi bwda ati hingno chwng abono ma kiru tabuk. Mane chwng oro tongwi ati hingkha, chwng bo jaga tongwi chwng abono kirijak tabuk. Hingke chwng aro thangwi chwng ati khegele hingke chini bagwi tam safety tongba? Chini bagwi safety kwrwi bwle. Chwng tini oro ongkhor changkhe chwng thwisi thwisi thwikamo jeb kaisa le dera khamu. Ba jotono rwjajak bwle yang rok pathor rwjajak, wngo khili rwjajak. Kaibwswk rikha bro? Kaibwswk rikha, kaisa no riwo, ani bwsa hwnkhe puila sao ama kaini khwnakha, kaisa hwnkhe haksa khe khwnao, tei kaisa hwnkhe gana khe khwnao, hwnkhe ani bwsa hwno ama mo sat saka se rikha na, sat saka se rikha na, chini nok bai phaikha na, gura bura joto kwlai phaibaikha hinwi sao. Acha, o gana gini o club rok to tong, club bai nong somporko bomo hai? Club to chwng to club no to Durga Puja chada, bosor bosor no ri tongo chwng Durga Puja chada, uro Kunjubon club bo ta, chwng borok no Durga Puja norokni kaham hamya jora chubanai rok sajak tongo bwle? Sajak tongo, chwng tongo, kuno osubida wngya hinwi borok sao ta. Hingke tabuk to club ni o gotna sa sai khe norok? Chwng saya ko, chwng sanani chwng ta, mane sai se maya chwng nervous wngjak, chwng kiri laijak si. Sabno sakha hamno, sabno sawi tamo khe wngno chwng sai se maya. Police rokno alada kuno likhito case ridi rok hinwi borok sai kwlangma rok tong? Saya, saya, kuno saya. Na norok rwnai da? Rwnai to bolte chwng tabuk abono tam khaikha hamnai chwng to sai maya, chwng obo hai waisa phano sago bo kwlaiya kho. Chwng sago mangma kwlaiya tak. Nongni logi o khe chwla bwsa rok kwrwi da ba bwsai song rok kwrwi da? Ani chini bwsai song kwrwi, chwng oro bwrwi rok mano mota moti tongo. Hingke oro emne teacher khainai, India Army khainai, Assam Rifle khainai, mane police khainai, obo hai family mano bisi tong. Bwrwi rok mang bang, bwrwi rok mang sob somoi tongo tei besi. Hambai amo ta.